Ami dedans. Lui, il protège tout le monde? Oui. Oh, il est trop mignon. Les lapins montent sur quoi? Un bateau. Ah, je me doutais un peu que c'était un bateau. Il va faire quoi sur le bateau? Oui. Il conduit le bateau. Oui. Bon, Ah, c'est leur maison. oui. T'as construit une barrière.